अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महुत सिंजदुना केरोलिना खैदेमना मयामबु तराम नोक्चबगा लोइनना इकोक नोन खुरुमजरी ngasi sumahu sagumna nungairaba phonga wari ama miyamgidamakta buduna lakchari wari asigi mamingna Nupigi fanek huralba Nungshiba wari asibu ibirakpana Cheng Meetei hojik wari asi hojaraklage mayam punna taminarasi Athouba gi mamaga mapagasi sen talibani haina yumgi makhada ngahakta leitaba masa singbu phajana senabidaba yengsinbiraktabana Athouba piklingaidagi oina irang tauba nipana hada punba pamba khatpa pamjaba nupi oibana sahi sudana Athouba lesabi su phakirami aduna Athouba da pami nungshi hairakpa nupa singse mathong chadaba irang tauba nupana hanga toirami aphaba nupa singda mata yauramde masina maram oiraga Athouba nupana ha singi matam lenpham sanafam oiduna taleirami nongmade isam samjaba ipang pangjaba masuk surasi leiba malem thengnerubadagi Athouba malem simadi lemna thararoi magi oirage haina manglemga tina sanduna malemda moithem tauba irang tauba haurami adubu manglemdi isam samjaba ipang pangjabana Athouba gi tato khanglamde madugi mahut Athouba gi matawaduda miyoiba ama oibagi minungsi utlami aduna nongmade Athouba na manglembu khulgi harau kumhai amada laknanaba hairami manglemdi harau kumhai se kya pamjadabanina chatningdabani adubu mamanaba nanauna namdana manglembu puraga chatlami manglemna nanau kuina leigumsiko yaubaga yumna dum halasi nang sidi pakhang mande heibo Athouba na nang moigi khoda lakhanninglisiga nangna talisiga nate nangbo Athouba na nang nusi pamchai ka haibise karimata khang udrami nangbo as nangi wathi do mohre Athouba ga igedi icham chamna tina khangnaba khaktani kyarak haikrage nangonda adu da khangde yobaga lasiko hoi hoi ado nang chekti cheksilue Athouba do aina sum magi maramda tabadane kaya phabi oideko maru nangnaga chamjabaga Athouba gi leinam chendraba lehi yaudraba langdudane thujasani hena ha adudi kari leino aje maru leinam su chendaba lehi su yaudaba leidudi kai leino ba si gi khupang sidadi Athouba ni irai laina phakini bo yaroiba kari bo o kai swai diye second ji chi nang tari ni che kumuse second chen semge nanauga manglemga do cycle dagi kumduna tariba chena du semi aduga makhata na Athouba gi khultamna thawi sumdana Athouba mamai mamita kesin taisin yeksin bi tawduna chinglambi da ing tapi saduna manglembo ngairi mikup kharagi matung manglemga nanauga si yoraktuna khulgi kumai do hawai mangal tupminaduna yam nungaina yengminai ngahak leiraga Athouba na manglemda moigi yum phawba chatminarusi haina hairami khonjal dauna ibo aikhoigi yum phawda chatminarusi ha kaida yumda adu yumda di kaidobuno Athouba ayam ingeba phi athaba mata lokthokminarusi yam thuna laksi lao osh numidang thinglakan sida aiga nanga noida kamai chatoin khugi mina wakhalana khankina nati sida noi ima inamu hoi kanamta tholoktro tholadi moiga oina chaminaruradana tanja sida nanauduna karaida mu chatkru uina leigumsina ina hairaga manglemse ngasidi phadadi phawragi ima hoida yumda loi lehawi adugane ibani aikhoida chatpadane khulgi mina kaimta khal lau thuna laksi haiba lau mi bung nangba ngai khu nanau la kisanoba aduga aikhoyum chaminasi koidoroge ngobi nangido kapiro kapkanu he mina uraga wakhalama mukhanarani yare ibu ai thanta yumda changjarurage lambi mambasida phataba mi leiramgadrana kidana mabuk phaba Nupigi pukchel khangba nupi bunga pisendi bangamba ibungda haizabagi wa khaktani yare
ai thanda amamba sida dum chasakhrage angobia se kapirno ira khangdana mamai khumlaga chatkheni se tu mana hoje ingonda thagalamni ba wa mayam dubu kai di wan ai di no mata so ai gi maram da khangludi atai lairi angobi se ingonda soidana warokhren amukta ngakpi senruki nupibu ngakpi senbi ba bicha nupa ikhugi thauda sidabu mina karigi wakhalan khangadu Angobi na kapsinaraga hawatlaga chatkibaga manglemso ipang pangkhai angobi gi matung inaduna tanakhiba duda khogi mi singdo wakhalana khanba hawrami maramdi angobi se damjat phajadabi irang pambi nupi oibanina aduna khogi chinganbi chindumbi maukhara mayada kwa ngangsangang chareraga moikhara hawraga manglemgi matung inaduna chatki moigi matungdaso khogi lamhenba naha khara yu thakchin chasilaga leirambadagi mausingdugi matungda inaduna chatki somdana angobi lambi mataida horiba wapan makhongi amambagi khudong chaba lauraga manglemna inarakpa du lumdana leirami manglemdi ipang pangkhai icham chamjakhai angobi haina kauduna tanarai aduga manglemna wapan makhongi amamba duda ngobina maya ihi gatkhai tanjase manglerik hekta songsilaga manglemse phargi swai sidi mammi he but ka tholak tanane ai ngasi sini ko nanauduna lakminaraga karai chakhrino khangdiba ma muthangdadi lakminaba yaba minati natraga ma yu thakpa chakri chalo soidre yu thakpa chalamgani ba mapa chu yurai chu bani mapusu yu chapuda maku lupsilaga shiramani swai shina mammane angobine udabane tobubudi angobise maming kaktani ngawba kuchudi thasigi ahing mana keba khara haibaga rashi matik ama yawbadugana yengba yabai wan natlamdradi khullasida ma ubada angang phanyamda kidana yumdai mapan thoknaram karunara soro nama khotarise yare hekta songsilaga luna nga upadona uppaga pharage manglemsi angobi na maya ihi gatkhai ikhang khanghaudana manglemda songsilai maduda manglem khangprek khangduna kanna lauraga lambidu dattoi maduda angobi so manglemda tusinnaraga kanna noktuna mi tananaba chanadaba wa kaya am hairami aini ibu angobi ne aima kaino thado ibu aine angobi ne hairaga mi khudang da dam yalaga lei haiba haima aidi kamai tongnya mi ne uraga wakhalana khankhani haibani ibung as nangsi yam khatle haiba manglem ipapa khana but hinjabi nai phare aigi thawai kan biyo but nate he angobi ne hairaga ado ai khusi thadu haibani ikai haiba angobi nangwire ado aidi nangonda soku pabu sokti aduga nangna haridanu kaino angobina khachinaba makhola ngasagi kwa chabi machin kanbi machin tumbi khogi nubi singdo urau tharau lauduna chinsilai khara mana khogi mai posta nung paiduna khinglai adaidi kumai yenglamba kholmiyam adu hukchilaktuna angobiga manglemga phaduna khogi kumai tofam maingal marak aduda puthoraktuna phubi badanatana khongoineraga kaina sugatlami manglem dingasi mangona thokleba thodoga sigi matangda manga chap madaram mang mandriba haibabu khulmiyam changduna mangona phurakpagi chaina do khaktani nongalamdagi matamni angobina manglembo themduna yam nungshiba saduna manglemgi yumtana moi ani lakminnabadu yareba kapla noibu ado noigi yum yaudoba kyam watlige tu asigi lereksidana aikhogi thongal tadu ado ngobya kaino ngasi bani na tawrisibo aidi sukla thajadi nate nang yumda hankiba yardi hankrodana angobi su kapsinarei nang aigi laibakta tamlamlabani haiba sidi amuk soire dalena handokpa yabasu nate aduga aini hena pamdiye nanga leiminaba aigidi masak matau phajaba kana amaga pattat khainu sinaribani haiba masi pumba nangna ngaktani
Nate, nang karigi aikhoi khulda kumai yengba laino haiba. Laasu amamba thengbadunda aigi tung inara iduda kaigino ba. Manglem ingangakna. Ha, kay ba ngaubi? Yare, tosi. Ado, noi thongal karambano. Koksa chikbana yadre. Moi mayamna sam phoiraga chingbagi. Aduna ai nangi ka yobaga nangi phamungda amta pothage. Ha, ina somda pupu abu ima papa ichi yamba singe mamangda yumda kari hairaga changduino na pakhali. Aduga nangna tunggi ye. Nang aigi punsida tamlamnabasida ai kaido haibano ibo. Aduga nanga aigase aina nupini nangna nupa. Nangdi naraibak pharini. Aidi sibaga chap manarabani. Miyam khulai kai mayam mamangda. Yumda hanbasu yada. Nangi yumda laibasu phangdradi ai pisna thori yalaga sijakrageda. Noi ingkholda hainau ka hodra. Ai thori yalaga sijakrageba. Nangna nungaina leijahunaba. Oi ma, ho baba. Nasa pangbi kaisu khangjadribi aigi mapukse. Onthok thina su pukpiramida ko. Oi ma. Manglem ipapa khatna tawpham laphum khangdana angaubi bu phanana bu hotaringai tanja duda Manglemgi imunggi mi singdu chenthoknaraktuna ngubidu hana mamaga machega manamagana pharaga imungda pusinki aduga Manglemgi mapana ikhang khanghaudana Manglemgi mamaida khupakna hanjin tharai wadi kya ngangdi Manglemgi mapado ngahak leiraga mayambana amu haijindana khausilai mayambasu wa kya ngangde aduga mayambaki kada soro singduna Manglembu pusinki adubu Manglemse pangi jamjei haiba khangbanina mapuga mabukana mapaga mayambaga du khamduna Manglembu themduna wari sai Manglemna mapuda kaptuna ngasigi thokiba wari pumba sulirami wari singadu taraga mapuna adudia nangi marup nanauna nupi sei kara jut jade ikai khangde kaida kai kaino mayam ama haramlibadu chumli dana pupu nanaudi karam kanda laklaga angubigi maramda haramliba ngashaina laklamne ne sutomba aduga nanauna aikhoida noi Manglemdo nupi ma puraga lakani chak longkhatpiu nupi dugi langda Manglem thu haurabani nanthokpa ngamlaroi kaina mayai hi get kai haramlibani ne adugini nangna hek yum yorakpaga napaga nayambaga no hoimai haidana thinbaga kaubaga hana tawraklibadu Manglem yam sauna adudi ngobiga nanauga hana dai soidani sinaramgani abu aina chaloi haraga mana isha namdana ngobigi manakta puriban aduga ayoro kana sunna nause mangkhrini ne abu oh aishu tokna pangida ko abu hai yare haye nongalaga ne kari no khanarasi nong sungan dawrabanina isu tombaso ngak potharu ko thona su pangida ko isu tombasya ngasigidi nayambagi kada tumo nupisi gi manaktaga changu lauranu ko masi nupisi hek ubaga kiba ma phawini isu amu chathopi khini ko sida tum pangida ko aigi isu tombasya nangbudi aikhoigi sana angangbi sanbi sina hira singine tumo apang sidia maboke aroibagi wahai khara duda Manglem maya kaduna yengduna lehawi somdana angobina Manglemgi mamaga machega manamagada aphabi maraibak thirabi Manglemna mabu namduna phabiba saduna kaptuna wari tamli adubu angobigi tato Manglemgi imung manungna phana khang urabasu angobina ngamduna Manglemgi loinabi oina lemina khirami tha ama anigi matungdadi angobi mayumgi hainabi lichada dusatpa horaklami aduga Manglembuna angobina hairingkha yananaba hotnabada tumin amaibi khoiramduna Manglemda posem tawduna simjinbirami tha kharagi matungdadi Manglemsu angobina hairingkha yaduna yumgi misinga angobi kangkhatuna khatnaba kaya su tawrami aduna Manglemgi mamaga mapagana Manglemga angobiga tongana pijakhirami tongan charaba matungdagidi Manglem anam aha chubada natana mapunsigi amukta thakjaratriba yudo thakpa horaklami aduga angobisu mirolami loribadi angobigi mapuknungda mironduna yauriba angang adusu mapakanagino haiba Manglem khanglamde
ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯌꯨ ꯊꯛꯆꯤꯟ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯉꯧꯕꯤꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯠꯅꯕ ꯐꯨꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯇꯧꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯉꯧꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯧꯕꯤꯅ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ 5ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯆꯍꯤ 13-15 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗ ꯀꯩꯗ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯐꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ, ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤ, ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯄꯧꯗꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯍꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ "ꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯪꯂꯦꯝꯕꯨ ꯂꯩꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ "ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯩꯌꯦ." ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟꯁꯤꯒ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟꯁꯤꯅ ꯄꯪꯂꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟꯅꯣ? ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤꯔ ꯁꯣꯔꯥꯠꯀꯤꯔ? ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯛꯀꯛꯅ "ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯔꯣ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ? ꯌꯨꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ." "ꯁꯣꯝꯗꯅꯤꯅꯦ ꯍꯪꯖꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯜ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯦꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯆꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯧꯅ ꯄꯪꯊꯥꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ." ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯉꯧꯕꯤꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯪꯖꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯈꯪ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ꯫ "ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯝꯂꯒꯦ? ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ?" "ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯤ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯧ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯔꯨꯖꯕ, ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ." ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯤ ꯇꯣꯛꯈꯣ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ, ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯄꯣꯛꯈꯤꯒꯦ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯄꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯣꯞꯄꯛꯄ꯭ꯔꯣ?" "ꯆꯣꯞꯇꯦꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ. ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯔꯨꯖꯒꯦ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯅꯦꯕ꯫ ꯈꯪꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯨꯗꯦꯛꯀꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ." ꯅꯍꯥ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ "ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯇꯟꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯀꯤꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯇꯗ ꯎꯅꯁꯦꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯇꯨꯗꯨꯅꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣ?" "ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡꯗꯤ ꯆꯥꯗꯦꯍꯦ." ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ "ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯏꯆꯥꯒꯅ ꯐꯠꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯠꯃꯟꯗꯗꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ, ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯑꯕꯨꯒꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯃꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯕꯔꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯁꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ, ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯣꯡꯉꯛꯏꯁꯤꯅ? ꯑꯦꯟꯖꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯣꯏꯔꯥ, ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯆꯥꯗꯣꯏꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩ." ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒꯗꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯗꯨ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠꯀ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯗ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯌꯨꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯪꯕ ꯑꯍꯜ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯕꯨ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯂꯝꯆꯠ ꯐꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯖꯅ ꯕꯦꯁꯣꯟ ꯇꯣꯠꯄꯗꯧꯅ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯦꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯟꯕꯨ ꯆꯀꯣꯞ ꯆꯀꯣꯞ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯪ ꯀꯞꯄꯤꯔꯣ ꯍꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯅꯃꯥ ꯐꯪꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯐꯪꯉꯤ ꯑꯩꯒꯤꯔ ꯃꯤꯒꯤꯔ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯣ ꯁꯤꯅꯤꯡꯂꯦꯗꯀꯣ ꯃꯪꯂꯦꯝꯃꯩꯁꯦ ꯁꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯩ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯂꯒꯦ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯛꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯂꯝꯆꯠꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯕꯤꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯝꯆꯠꯇꯤ ꯅꯃꯥ ꯂꯧꯕ ꯅꯃꯥ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥꯗ ꯍꯪꯉꯨ ꯅꯃꯥꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯝꯆꯠ ꯐꯖꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯈꯣꯡꯈꯨꯠꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯄꯥꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯣꯏꯕ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯒ ꯍꯨꯔꯥꯜꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯦꯔꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯨꯝꯕ ꯆꯠꯀꯦꯔꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯦꯡꯒꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯌꯦꯟ ꯉꯥꯅꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯔꯛꯇꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯈꯛꯇ ꯐꯧꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯁꯥ ꯄꯁꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯌꯣꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯃꯥꯅ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯩꯅꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯄꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏꯅꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯑꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯪ ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯇꯦꯛꯄꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯃꯦꯠꯈꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯠꯊꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯅꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯉꯧꯕꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯑꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯅꯥꯕꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯈꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯗꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯔꯣꯜ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯁꯨꯕ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯅꯆꯥꯁꯤꯗ ꯃꯤꯆꯥꯗꯧꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯅꯅꯥꯗꯣ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯍꯧꯏ ꯄꯥꯕ ꯃꯅꯥ ꯄꯪꯗꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯁꯨꯡꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯁ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏ ꯁꯨꯡꯅ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯂꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯣꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯂꯥ ꯏꯄꯣꯝꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯒꯣꯔꯣ ꯒꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯍꯣ
ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯥꯎꯔꯦꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯁꯨꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯑꯉꯧꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯑꯉꯧꯕꯤꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯧꯕꯤꯁꯨ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯄꯗ꯭ꯔꯠ ꯍꯥꯏ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥ ꯐꯖꯅ ꯂꯦꯡ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒ ꯑꯉꯧꯕꯤꯒꯅ ꯐꯨꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯁꯣꯔ ꯐꯤꯐꯥ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯖꯣꯏ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯥꯍꯦꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯖꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯤ ꯌꯨ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯧꯕꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯁꯨ ꯉꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗ ꯕꯥꯕꯥ ꯌꯨꯗꯨ ꯊꯛꯄ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣ ꯁꯦꯡꯂꯕꯅꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯗꯣ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯕꯥꯕꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨꯗꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯒꯁꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯕꯤꯒꯦꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯤ ꯁꯦꯡꯂꯦꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦꯡꯉꯕꯅꯤꯅꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯝ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯨꯒꯦ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯐꯅ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯕꯅꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯐꯠꯇꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯅ ꯏꯄꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯕꯨꯛꯇꯨꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯣꯞꯄ ꯑꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯍꯪꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯕꯤꯃꯣꯜ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯕꯤꯃꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯥꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯕꯤꯃꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯕꯤꯃꯣꯜꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯃꯐꯝꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯃꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯤꯃꯣꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ 5-6ꯇꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒꯁꯨ ꯊꯝꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯨꯗꯦꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯁꯨ
ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯀꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ "ꯈꯨꯔꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯤꯔꯣ? ꯌꯨꯝꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯀꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯃꯥ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯃꯉꯛ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯖꯧꯅ ꯆꯕꯠ ꯆꯕꯠ ꯀꯛꯈꯤ. ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ. ꯊꯕꯥꯛꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯃꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯔꯦꯗꯅ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯖꯔꯕꯅꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯉꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯊꯕꯥꯛꯁꯦ ꯅꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯣꯏꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ. ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯅꯣ? ꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯔꯥ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕ ꯁꯟ ꯂꯝꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯃꯥꯅꯅꯤꯅꯦ. ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦꯗꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯐꯥꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯩꯃ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯅ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯈꯨꯔꯥꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯒꯦꯔꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯣꯏꯔꯣꯏꯗ. ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ. ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯖꯔꯝꯂꯒꯦ. ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 3 ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏ 3 ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕꯤ, ꯏꯔꯥꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯆꯟ ꯑꯗꯨꯅ "ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯁꯤꯗꯅ." "ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ, ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯦ, ꯆꯠꯂꯒꯦ." "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯜꯂꯨꯗꯅ." "ꯏꯁꯥ ꯁꯥ, ꯅꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯅ "ꯕꯥꯕꯥ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯃꯛꯄ. ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯆꯥꯎꯕꯤꯗꯣ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ, ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ." "ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ. ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯀꯣ, ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯤꯗꯣ." "ꯑꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯤꯗꯤꯕ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯁꯤ. ꯑꯩꯈꯣই ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯆꯥꯗꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ." ꯏꯆꯟꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯤꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯣ." ꯃꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯍꯦ." "ꯍꯜꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯄꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ." ꯏꯆꯟꯅ "ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯑꯁ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ? ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯀꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯕ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯅꯧꯅꯦꯍꯦ. ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯏꯟꯅꯗꯣꯏꯇ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ. ꯇꯥꯅꯧꯅꯦꯍꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯣ." ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯆꯟꯅ "ꯏꯕꯨꯡ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯃꯦ. ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯞꯄꯦ. ꯅꯁꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ." "ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ, ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯃꯆꯤꯟ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯨꯀꯣ." "ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯞꯄꯤ ꯆꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯅꯤꯗꯣ. ꯍꯣꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ." "ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ, ꯅꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯁꯤ ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ?" "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯪꯂꯛꯏꯁꯤꯅ?" "ꯑꯊꯤꯕ ꯏꯆꯦꯗꯨꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡ? ꯁꯅꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕꯅꯦ. ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤꯗ. ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯜꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯁ, ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯟꯕꯒ ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡ. ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ." "ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ? ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯉꯨ ꯆꯠꯂꯣ." "ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯃꯤꯅ ꯏꯄꯥꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯟ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯅ
Machilase khomdagi karaga dum nei ni se imungna sangodana sakta sidi khulsida nang mukhatpi irang to binu pisle ram moine au leiti ye aina khulsida ikhat khatle adugu no enina itap tapi yam phai aduna ni nawa nai khangdri do nang du phugi de ngai ko chinsin khino ne mi sida ba saradana nang khangni ba nang somdana angausana ijangi mache yaima sanambigi jamna phajaba masakaduda apamba phawrapagum tawna monda nungaina cycle adu otuna yumtabna chatli aduga ahing chupasu angausana sanambigi wakhalda tumdana leiri asumna nonghek nganbaga mapa manglemna chak loiduna mapa macha chak chaminaraga angausana thabak amuk chatlami aduga amuk thabak loiduna yumda halakpagi lambida ijan chu leirami ijanna angausana ubaga ibong ngai khuo ichun natrane kaigino ngasai khoi khulda janglamdri dia ado thabak loirabo ngasige hoi loire yumda halini yam ganna loina ado ai ibunggi cycle maningda tonglage singju bara saru seba angausana ipapa khatna ha haujipo hoi he nupanabu ipapa khali tu kaigino tu asigi leiraksida thaujilo singju bara ahawba yonpham ama leibani charu seba ichanna angausana gi cycle maningde hek tongbaga mache yai masanambido ichan thiduna lai kaya adi khaiba khangriba angang doni se migi cycle maningdaga phat launa jongkhat ki haiba as angausana haibra ngrang gi nupa si pakhatana tawrisi ichan hai ichan as hinjabi se itanara amalin kaidorage adu kanai kauri duba yam thuna migi cycle dagi kumtharo aduga yumda yam thuna chalo nang karigi aidi kumtharaga yumda chatoiba ai tan tholaga nang ibungi cycle maningda phamauge hairo nang yumda yauda yau kisaru khangni bana kumthari bana hosi phawa angausana nang wakhalla na khanganu ko masige agang se lam khare hen bagini khandeda ado aibu ichi haigadra noishida singju bora yamna hawba hotel ama lei hai aishu chakse yam lambaga charushina na hage tawbani ibani di mingoi na sum kauna sida hoi moi asigido singju bora yamna hawdi hawbani ichia lao mi chak lami hairisi ngorang su paba yum phawba thimbirak lamaga aikhoina kemta bijakhide aidi kaimandana singju bora pijaruge na ibungsa lakpa ngairamini ichanna tanja lauduna machebu themduna singju bora yonpham tana lakminaduna moi ahum singju bora chaminarami singju bora chana sana warisu nungai khibana sanambisu angausanaga toina michanarami aduga ichandi irang pambi oibana angausanada pungaw ngaukhirami numisidagi sumoi ahum toina unaba hauraklambi aduga ichanga sanambigadi angausanagi wahaudagi amuk khatnarami tha kharagi matungdadi khara khatbi ikai khangdabi ichanna angausanada nushi pami haina phongdoklambi maduda angausanana ichangi paukhum pidringaida angausanagi hana oiramba punsi wari singdo ichandali rami angausanagi wari singado taraga ichansu tuminna mayumda hankirami somdana sanambisu angausanabu tapna sum nungshirakpana jahi amagi matungdadi pattat khai nungshinakirami nongmadi ichansu masi sanambiga angausanaga pattat khai nungshinaba du khanglakpadagi ichanna khambanboy sauningboy masi sanambida angausanagi hanagi wari singadu liduna angausanadagi lapthoknaba hairami adubu sanambidi angausanagi wari pumba hanadagi khanglambana ichangi wa adu aremba loina tarami aduna ichandadi hena asauba kalakpa haibadu oikhirami aduna ichangi thamoida hena kalakpa chakpa haibadu oirami oh adudi iche yaiga ibunga ngausanagana sinaraga aise apangbasiba ikaiba piboiramlab adudi phai khangani moi anigi nuksina base thugaige aigi oiba phangdradi isigi soihalo aduga aigi diru pasu wati ayam amale atei lairi pabaga imaga ichegada angausanagi hanagi wari singda loina tamthoki haiba tobaga ichanna mapaga mamaga mache ahalgada angausanaga
machi yaiga mari leinaba amadi angau sanagi hanagi phattaba wari sing ado masu thak thakdana tamlami ijangi wari sing ado taraga ijangi mamaga machegadi angau sana se hainadabana loirame hai nasi yai kai de lei yam thuna amukta kaurusu chalo machi ahalna yam thasadi madugi nupa masadu mahongadi isam samjaba yamna phaba kamalaga Imai pima noina sa sina marolama hana phalamdrabasu hojikti afaba angang ama oidana suba nomba kanba maramokpa mi amadi oiraba natro karino moi mapasina khalisina nupa machado nacha nupi pambagi afaba sabo oiramlabadi kamdauba isanna amu ima ise yaido angau sanaga unaba chatlamdau mal ngasai nungthildagi ude machi ahalna thirusila mathong maram khangdaba nupado natradi ma atei nupa amata leite haibra laho tombi phangnaba thira ugo isado nupa duna amu hato piramdana ne onthong na taning khidreda ko mama nangsia ai noi ani yumda leiramu ipa thiruge ne kunjo thongalomda prapra thoki ichande mapagi matungda leiho haiba yada khai inakhi adubu sanambi yumdasu halaktaba karaida lei haibasu khangdabaga numisu tasankibana sanambigi mamaga sagaigi mau khara hoduna angau sanagi mayum thiduna chatkirami angau sanagi yum yorakpadadi sanambi mau amagi phizol setuna angau sanagi yumda chak thongduna leirami aduga manglimga machanupa angau sanagana yam harauna phamduna leirami aduba sanambigi mamaga sagaigi mau sing adugana angau sanagi yum hek yorakpagadi harauramba pumnamak pungkai kaiduna sanambibu mamana masam phoiduna phuduna mayumda pukhirami aduga manglimga angau sanaga da sanambigi mamaga mausing dugana haukraba angau sanagi amadi mama angau bigi oktaba lamcha sasa sing adu panduna thina ngangnamba tanatana angau sana abu machanupi phai haiduna khupakna thaduna phubirami adubu angau sanadi sanambibu thamoi sengna nungshijabana sanambibu pukhidanaba sanambigi mamagi makhung konduna sanambigi makhut yanduna phanakana honazarami angau sanagi maraibak thibadi khullaikai gi miyamna magi mating pangbirakpagi mahutta nupi mayumgi michang changduna angau sanabu hanagumna oktaba mi amagumna phubiba chaibiba tawbirami marak asida numit asigi nonghek nganbagana angau sanagi mama yum thadoklaga chatkhrabi angau bibu matam amagi khul amatada leiminaramba hawjikna yum bara lauraga leikraba manglemgi marup nanaugado phattaba thaba kaya tawrambagi manungi achumba panba lanmi singna phaduna waraklaba matung makhongda nongmaina kaplambagi leibak sinba thungna yaya launarami paw asina manglemsu masanupa angau sanasu khulgi mini hena hangoibata nattana khul leikaidagi tanthokkinanaba wari phawba sanaba horaklami ha amagi matungdadi angau sana sanambiga paw phawnadaba unaba phanglaktabada angau sana tumba chaba khangdana yamna warami aduga angau sana sanambibu amutang oirabasu unaba phanglabadi haina yumgi makhada ngakta leitana sanambigi khoda sanambi lumba ko chatlami yumdana machagi wakhalda waraba manglimna tumitara si phawba igi cha angau sanana yumda halaktriba sibo karaida chatlibanone aibu khul phawba thoklugu yenglusira khulda thoklaga amti yengluge somdan angau sanana kasidi ai sanambigi unadriba phawba ai yumda sukanhal ai mayumda changlabasa changni ai sanambi udabase hi hamwai mikup kharagi matung numidangi chak chanaba matam aduda angau sana mirak narak yenglaga sanambigi yum tamna laklami aduba hojikti sanambi majil phabi mane madomcha manam mathopi mayamna them noduna gihanduna angau sana da sanambi bu nushidana nungsiba saduna manghannaba hotnabani angau sana yamna phattaba mini haidana wari sajanduna sanambi angau sana bu nushibagi mahuta yamna warauduna leirami sengna hairabada sanambina angau sanagi masak phawbu yeningdre masi pumba karisu khangjadraba angau sanana sanambi bu yamna nungsijarubana angau sanana sanambigi thongagi konthong hangdoktuna yum tamna sangnaklammi aduga mangol kakhatuna kunjogi loliba mamang thongodo namduna sanambi bu kaurami aduba sanambi hoidi maningi saksangna punna langduna yam harauna chak chaduna leibana angau sanagi khonjel du taramde
Sanambi, Sanambi, ay lae, nanggi angong sanana nang bulog bulay. Sanambi, tabro Sanambi, thong sang dahag. Oh, igi khonjel asi Sanambi na tadraba ko. Adubo imung asida igi Sanambi gi khonjel di mayak seng na tari. Adudi ay yung masigi maning thongdom dagi amuk kauragi yenglagi. Angau sanana masa soli yung manugi maning thonglom da lakli. Aduga maningi saksang adugi thongda muk Sanambi kauduna nami. Adubo saksang is thong adusu lolamba duda. Saksang adugi maikhu thokhinaba phaklang ahoba machet ama leiba duda. Angau sanana saksang da moi mayam chari badu yengduna Sanambi hek kauge tobaga. Angau sanagi mamit arangba mambagi mami samiba mamai matek ado Sanambi gi mama aduna urami. Aduga mama adugi mayada chauraba saksa khum aduga pakhatkiduna kanna makhut masa haidoktura laurami. Saksa khom adusu amuk haduna Sanambi gi mama ado tharo maro onduna lekhirami. Tanjana sadrisu maisu leikaiduma mutkirami. Oh ima, but laire, but. Hai, mama, ibi ma, nama se kaino mo tawre ne, nama kaino mo tawre ni ibi ma. Masanupi ahaladuna. Baba, phaklang ahoba but mamit achauba ma yenglami. Adugine imana kaino ma tawkrisi baba. As hayam ki baba, maning da but laye baba. Ha, maning da but laye ba. Nama se no, ipa ne long lok tholu ki ye ko, mai mami, pudun thalu ibi ma. Baba, pudun kaida lehoge, amatu udre kibana loire ai. Leirang marakta maragi yengune, pudun lehobani. Long lok thokpa chatliba aina hena kire da ko. Machanupi ahaladuna pudona do maaduna ising lumliba phungagi mai adudagi chukhatli. Aduga mamagi managanda pop yaiduna ising inbiduna Sanambiga moi ani jangduna laknai. Isandi masa pumba thak niktuna yamna kina saksangi phaklang ahoba duda yengduna lei. Maningdana angau sanasu netliba mapa adu chadabana dari adu kaiduna angau sana khangboi lakboi nanthaduna tai. Adu phawbada angau sana amuk hagotlaga ahoba dudagi mamitu laungna yenglaga Sanambi amuka kaurei. Sanambi, ay nang lawba laklabani, thonghangu Sanambi. Sanambi gi mama adu Sanambi ga machegana senabadagi wakal khara lakjaramlabani. Adubu pudungi mangaladuda angau sanana amuk hanna phaklang ahobadagi Sanambi kaurakpa adudadi mamado amuk kanna lauduna wanthakirami. Aduna machin manaw ahumado angau sanana kauba do kaya tadana saksang aduda kanna lauduna kaplami. Aine Sanambi, karigi ayuraga kirino. Aine nangi angau sanaduni. Thonghang, ay nang yaudana hingba ngamloye Sanambi. Se, thong tahang. Isana kaptuna. Baba, but laire baba. Amka lao baba, kiyamna lao baba. Machi ahalduna. Oh baba, kaidawrige khara thuna lao. Isan Sanambi pudose amu mutkre mai thalo ichan, mai thalo mi ima senake. Ichanna. Tali ije, ay yamna kiye ba. Baba, oh baba. Angau sana khonjen khara hauna. Ay but natiye, Sanambi, thonghangu haibani, ay nang lawba lai. Sanambi su yam kina. Ije, but asigi makolse takragam taw. Ay yamna kiye ije, ay lawba lai na hay. But baba. Kunjona. Namada ipagi long ubra hangune, ay ge thampham da leitine noibo. Has but ke chin khibada halani. Mai sina hojik natrabadi muttaba sungya mak yadraba jalaiba. Machanupi ahalna. Baba, ima wanthariye, long litrasula o baba, akhoi yam kire haiba. Namado hana hodune noibo, ay so kine amamba sida. Angau sana su tawpham khangdraduna thongdo amuk kit nami. Maduna hena moi ahum mado kibana o khongkai jaksang aduda kappi. Moi masen kiduna kapsinaba aduda angau sanagi khonjelado kanano karino haiba khangbagi mahutta hena akiba mu oirame. Mikup kharagi matung yumlon keronaba singsu kunjogi yumda kappalaubagi makhoradu tarakpadagi yumgi mipum khudimak loina kunjogi yumda laknarame. Ahalamana. Kunjo, kaidawba yawrage ne he. Aidi nachanupi singse noktana leiribrabo, noktana langlibraibo, kappibo oira male ne. Adu
ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗꯅꯤꯅꯦ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯩꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯔꯛꯇꯦꯍꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯇ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯇꯦ ꯁꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯁꯦ ꯊꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯜꯂꯤꯅꯦ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯅꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯊꯣꯡ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯂꯝꯃꯨꯛ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯌꯥ ꯁꯤꯡꯖꯪꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯃ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯍꯣꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯑꯣꯏꯕꯔꯅꯦꯍꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯎꯕꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯋꯥꯟꯊꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯨꯠꯇꯣ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯁꯟꯁꯤꯅꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯉꯧꯁꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯝ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯍꯣꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯁꯅꯝꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯗꯅ ꯀꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯎꯇꯨꯛ ꯋꯥꯇꯨꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯀꯔꯥꯏꯅꯣꯗꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯈꯩ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯁꯅꯝꯕꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯨꯠꯇ ꯕꯨꯠ ꯂꯩꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯎꯇꯨꯛ ꯋꯥꯇꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯪꯀꯟꯗ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯕꯨ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ ꯕꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤ ꯑꯁ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯩꯉꯥꯟꯗ ꯄꯨꯁꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯅꯝꯕꯤꯗꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯅꯝꯕꯤꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅꯅꯦꯍꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯅꯝꯕꯤꯁꯦ ꯆꯦꯟꯗꯦꯅꯦ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯇꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯊꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯔꯥ ꯕꯨꯠꯂꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯁꯅꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯁꯅꯝꯕꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯝꯕꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯕꯨꯠꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯇꯞ ꯇꯥꯡꯈꯩ ꯐꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯃꯁꯦ ꯐꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯅꯦ ꯁꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯍꯥꯠꯇꯧꯔꯦ ꯃꯨꯊꯠꯇꯧꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯣꯅꯦꯍꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯔꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯝꯕꯤ ꯄꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯁꯅꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨꯅꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯈꯥꯝꯃꯨꯅꯦꯍꯦ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯄꯤꯅꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯛꯇꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯅꯒꯦꯅꯦ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯅꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯧ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯨꯝꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯅ ꯐꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕ ꯃꯔꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥꯡꯂꯦꯗꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯦꯗꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯠꯅꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯌꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯁꯅꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ ꯁꯤꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯤꯌꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯅ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯤ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥ ꯁꯤꯔꯝꯗꯕꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯕ ꯆꯪꯂꯝꯕꯒꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯐꯨꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯐꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯝꯕꯤꯗ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯖꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯁꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯁꯅꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯪꯉꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯥꯇꯔꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯔꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯉꯧꯕꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯦꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯒꯁꯦ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯥꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯉꯥꯔꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯍꯤꯞꯄꯣ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯉꯧꯕꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯅꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯅꯄꯥ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯨꯁꯦ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯅꯤꯡ ꯁꯤꯠꯇ ꯍꯤꯡꯅꯍꯧꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯤꯇ ꯆꯥꯈꯤꯒꯦ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯑꯉꯧꯕꯤꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯧꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯧꯕꯤꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯅꯥꯏꯅꯦꯍꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯋꯥꯅ ꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯗ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯖꯦꯜꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯦꯍꯦ ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯩꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯡ ꯌꯦꯠꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄꯒꯤ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯀꯥꯝꯕꯒꯤꯅꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯅ ꯀꯥꯞꯂꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯗ ꯆꯪꯂꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯅꯥꯎꯅꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗ ꯈꯣꯝꯕꯅꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯐꯨꯔꯒ ꯇꯥꯜꯂꯛ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ
ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯦꯡꯗꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯣ ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯦꯟꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯃꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯀꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯤꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯅꯪ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯤꯛꯇꯨꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯏꯈꯨꯠꯄꯦꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯄꯥꯕ ꯅꯪ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯄꯥꯕ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦꯗꯀꯣ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯦꯗꯀꯣ ꯅꯪ ꯐꯠꯇꯦꯗꯀꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯡꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯝꯕꯤꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯒ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯪꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯎꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯟ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯖꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯉꯧꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠꯀꯤꯗꯃꯛ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯩꯇꯨꯞꯅ ꯊꯣꯝꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯖꯦꯟꯗ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯤꯜꯍꯥꯎ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ パイꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯖꯗꯨꯅ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯃꯆꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯄꯥ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯐꯕ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯑꯐꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ